Selamat pagi, selamat minggu, kubata ganum nadong di gereja on. Sonema di rumah minggu ta sedarion aima minggu Advent yang pertama. Pai maipu kahita kebaktianta, sonari masuk mahita bani saat teduh. Puji hitama Tuhan ta bani buku Haleluya nomor 414 ayat sada pakon ayat tolu dan subani ayat tolu. Riap mahita jongjong. Ibagas goran ne bata bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, apa tondi na pasing, sito palangit pakon tanahon. Amen.
Durinkon na siyamma ne bata, puji na siyamma gorani, bahen na siyamma dalan bani na Margareta ia milisan. Jahobodo gorani, marolop-olop masyam ilobeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo Mahita. Ham Tuhan ne bata bapa nami, parguguh nos tarimbang, sito palangit pakon tanohon, hidup maurmu benam, bahen madi parhanami bani tahun baru parkuria onon. Roma ham hutongah-tongah nami, anja pasu-pasu hamma hasodon namion, aselambin yapon hanami, bagal ni panugun-nugunmu. Pergugui hamma, aselambin tambah haporsan nami, anja lambin martenger ni ur hanami, rosi ujung ni guluh nami. Tangion hamma hanami, alani anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Undul mahuria. Puji hitama Tuhan ta bani buku Haleluya nomor 28 ayat sada pakon ayat tulu nahama panjoloku. Riap maita jongjong,
martonggo mahita sopotkan hita madosata ubani Tuhan nai bata. Ham Tuhan nai bata Bapa nami, pargogoh no setarimbang, sitopa langit pakon tanohon. Nasusido ham, jana paridup niur bagal. Lang taluk hanami rohu lubemu, halani bue ni dosa nami. Aigatidu hanami lang martenger niur hubamu. AGP doma yaton ham ben nami. Asepita ham hasan nebata nami. Ulang marnebata nalegan. Tapi gati tumang dolang ia percaya hanami. Ham marhite namar tengar ur hanami bani nalegan. Halani ai do asiro hanami hulebemu. Mancopot kondosa pakon palanggaron nami. Kolong ma atemu. Saya marpangulaki maurmu mangidah hanami. Sasapama dosa nami. Anjaha patotap hama hapor sayon apa tenger uhur nami. Roh hanami mangindo ibagas goran anakmu Yesus Kristus Tuhan jana siop hanami. Tangar anjaha hapor sayon hita mahata nebata. Baga-baga pasal asasapan dosa. Martua mahalak nadup sinasap palanggaroni. Nadup nirukup dosani. Martua mahala anggo seng ihira Jehovah bani haja hotoni. Ibagas holong ni ate inabata. Pakon doma isasap agadup dosata. Halani ai. Patar jokon hita ma tanda-tanda ni pargulon na baju. Asangapon ma bani napa ibabau. Amen. Amen. Undul mahuria. Mandori mahita bani buku alai nomor 224 ayat sada pakon ayat 2 anggon saitong hupi kiri.
siap mahita jongjong. Saksihon ita ma porsatain, songkon dinaksihon ni hagenup halak na porsaya bani sap tanohon. Au porsaya bani bata bapa, parguguh no sutarimbang, namalopa langit pakon tanohon. Au porsaya bani Yesus Kristus, anak ni bata sadain, Indo Tuhata, naik tubuhon si Maria, sangalape habiapan, margite tondui napasi, namanawar nakarni, bani penolong si Pontius Pilatus, ipar silangkon, mate andahai tanom, turun nuguri turu, mulak menggolu bani mati, bani ari patuluhon, naik ke surga, anja hundu isyamun di bata, parkuku nasu tarimbangi, hunjai maya mulak mengira, lau menghukumi alak namang gulu, akon naduk mati. Au persaya tunina pasing, bani huria parsadan lapasing ini, parsarani segala nama pasing ini, bani asasapan ini dosa, bani perpohon ni akula, pakon bani haguluhan nasadokah ni dokarni. Amin. Kundul mahuria. Bapa inang na gereja on sunay humage Bapa inang na irumah haganup hita kuria GKPS Cengkareng pasirsir hita persembahan khusus untuk pembangunan di gereja ta paima yondos kon hita kubani Tuhan paunduk hita uhurta ibagas tonggo martonggo mahita ham Tuhan naibata Bapa nami gok ibagas uhur namar tarima kasih doa nami hubamu bani haganupan holongmu natongtong marmudu-mudu pargoluhan nami langadong nahurangan nagesada isukup kon hamdo sagala na porluban nami manipat sa mingguon. Tuhan, ijon ipersiap kon hanami nagabe persembahan khusus nami hulobey-lobeymu nalaho manupaki pembangunan ni gereja nami on. Ibilang-bilangi hanami do pasu-pasumu bani guluh nami lang sadiha on marimbang haganup na izalo hanami humbamu tapi hamsi idah uhur parbagas namang galangkon ibagas uhur na bulus aido natalar ilobey-lobeymu Tuhan halanyai ibagas unduk pakon toruh ni uhur yondos kon hanami malas ni uhur nami hubamu hamma napapasingkon jana hamma napatalupkon hanami roh lobey-lobeymu Tuhan gabi perhitianmu mawon manupaki pardalan ni pembangunan ni gereja nami on nagabi iyanan nami martonggo iyanan nami marhasa daun, iyanan nami marsiha holongan, iyanan nami mamuji pakon pasangapkon guranmu. Bahen hamma hanami gok ibagas damai, gok ibagas syukur, gok ibagas panandaion nasitong bani kuasamu naman ramotkon parguluhan nami. Jalo hamma galangan nami on, jalo hamma galangan nami. Ibagas Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ondos kon hita ma kubani Tuhan.
Ting Ting Huria, puji tema Tuhan ta bani buku harian nomor 227 ayat sada tolu pakon ayat 4. Shalom. Ting Ting Kuria GKPS Cengkareng Minggu 28 November
2020 sada. Naparlobe parduiton. Duit na masuk mingguon bahatni siah juta siah ratus tolu ribu rupiah. Keterangan parduiton boy ididahita bani lembaran ting-ting. Sai ipasu pasunai batama duit naroh sonai age namam beresi. Napa duahon si pamasaon pakon nasihol si pamasaon. Baptisan kudus Minggu 5 Desember 2021 akan dilaksanakan baptisan kudus kepada 9 nyombani siah keluarga nadop idaftarkon hu sekretaris jemaat. Napa duahon aksi Natal GKPS Cengkareng. Songona somal ibain hita do aksi Natal hubani warga sekitar lingkungan gereja bahatni 200 paket pakon hubani piga-piga anggota jemaat GKPS Cengkareng. Untuk tahun 2020 sada domadong panitiani boy idah kita bani lembaran ting-ting. Napa tuluhon sidang jemaat sadarion Minggu 20 November 2020 sada akan dilaksanakan sidang jemaat pada pukul 11 WIB sampai selesai. Agenda penetapan program kerja dan RAPB GKPS Cengkareng tahun 2022 bertempat di GKPS Cengkareng. Diharapkan kepada seluruh jemaat dapat hadir untuk memberi masukan agar pelaksanaan ibadah dan kegiatan lainnya dapat berjalan semakin baik di tahun 2022. Keempat, Natal Sekolah Minggu Distrik 7. Ibadah Natal Sekolah Minggu Distrik 7 akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 sada, pelaksanaan virtual melalui Zoom meeting. Selanjutnya sadarion Minggu 20 November 2020 sada kegiatan anak sekolah minggu antara lain latihan Natal oleh guru-guru sekolah minggu. Sadarion seksi remaja mengadongkon evaluasi semester sada via Zoom panorangni pukul 17 WIB pukul 5 sore. Diharapkan seluruh anggota seksi remaja agar mempersiapkan diri dengan baik. Undangan rapat seksi wanita tingkat resort, rapat pengurus lengkap seksi Inang Resort GKPS Resort Cengkareng Jakarta Barat akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 28 November 2021 pukul 16 WIB sampai selesai bertempat di GKPS Cengkareng. Diharapkan kepada pengurus seksi Inang GKPS Cengkareng dapat mengikuti rapat tersebut. Sabtu 4 Desember 2021 evaluasi anak marguru bertempat di GKPS Cengkareng pukul 15 WIB dilanjutkan latihan persiapan Natal remaja. Selasa 30 November 2021 diadakan latihan vokal grup dan kor seksi Bapa GKPS Cengkareng masuk pukul 19.30. Diharapkan seluruh anggota seksi Bapa hadir dan berpartisipasi dalam rangka Natal gabungan seksi Bapa dan seksi Inang. Rabu 1 Desember 2021 sermon lokal Majelis GKPS Cengkareng masuk pukul 19.30.
Moderator Situa Damli Rawelsis Purba. Sabtu 4 Desember 2021, Marguru Maluah atau angkat sidi jam 3 sore secara virtual. Minggu 5 Desember 2021, Minggu Advent kedua, sekaligus diadakan baptisan kudus, masuk pukul 9 WIB. Petugas ibadah Boy Idahita Bani Lembaran Tingting. Sonaima Tingting Bata Sadarion, Tingting selengkap nih pakon laporan keuangan Boy Idahita Bani Tingting di WA Group GKPS Cengkareng. Terima kasih. Selamat Advent pertama Mahubata Ganupan. Martonggo Mahita. Terima kasih ma bamu naibata nami. Sima daguluh pakon hageluhan nami. Halani sehat doha nami Tuhan. Janah jorgitdo parakulon nami. Das hubani sadarion. Martarima kasih hanami Tuhan. Boy martupu hanami nuan ijon Tuhan. I rumah panumbahan mon. Ai maula memuji pakon pasangap kon goranmu. Marhitei ibadah minggu nami. Tuhan, doma itangar hanami nokan ting-ting kuria nami Tuhan. Pasu-pasu maya haganupan ai Tuhan. Tarlebih ting-ting perduiton. Segala duit na masuk pasu-pasu ham. Age segala rencana kegiatan. Asebui ilaksanon hanami Tuhan. Mardalan nadiar. Songon na hinarusukon goranmu. Tokin hari ali Tuhan. Siol itangar hanami ambilan. Marhite ambilan na ipadason penginjil nami. Berehamma huban nami Tuhan haganupan apa singon. Asetongon pasing hanami Tuhan. Laho manangar hatamu. Hata hagaluhon na ipadas inang penginjil nami. Haganupan ayal Tuhan. Das suban na mangujungi ibadah nami. Hama tong-tong mamasu-masu. Terima kasih ma bamal Tuhan. Bagas goran anakmu Yesus Kristus. Jalo hama tonggo namion. Amin. Paima Mandoding, tanggar hitam persembahan vokal grup dari seksi Inang.
Puji hitama Tuhan ta bani buku Haleluya nomor 20 sia ayat sada tolu tambah ayat 4. Hanima napo saya ini.
Martonggo mahita. Terima kasih mabamu Tuhan. Nadopa sadahon hanami kuriamu, ibagas sihol ni uhur nami manangihon hatamu. Hamdo namar sahap hutongah-tongah nami. Halaniai kuasai hama uhur pakon pikiran nami Tuhan. Ase gabe uhur na ukap, gabe ianan ni hatamu sadari on. Tongtong maajari ham hanami, natalup si horjahonon nami pargugoy ham. Ase tarhorjahon hanami haroso ni uhurmu, songon na pinudahkonmu marhitay hatamu sadari on. Marsangap anjaha marmulia maham. Ibagas Yesus Tuhan nami. Amin. Buka hita hatani Tuhan, nagabe ambilan bata bani mingguta sadarion, minggu Advent naparlobey. Natarsulat bani sada Tesalonika bindu tolu ayat siah dasubani ayat 10 tolu. Duma sir-sir hita manangihon haganupan. Sada Tesalonika bindu tolu ayat siah dasubani ayat 10 tolu. Sada Tesalonika bindu tolu ayat siah dasubani ayat 10 tolu. Au mamambasahon hutungah-tungah ta. Haganup bapainang nama poso, nai gereja pakon nai rumah, irik-irik nasyam, ibagas uhur nasyam. Aserap hita manangihon hatani Tuhan. Sonon ma hatani Tuhan ta. Tonggo andohar boi marasi didahan, use apa kuria ai. Ai terima kasih nasonaha maboi hatahonon nami baninai bata. Bahen balos ni haganup malas ni uhur na iahapkon hanami ilobe ini nai bata mardingat na siam. Borngin apa arian gomos do hanami martonggo. Ando harboi idahon nami bohi na siam. Anjaha gokan nami. Atap aha na hurang bani hapor sayaon na siam. Inpe, naibata bapatta apa Tuhan ta Yesus mana parandang lakah nami bani nasyam. Anjaha Tuhan inma namanggoki apa nama nambahi holong niuhur nasyam, sama nasyam. Age bani haganup, songon hanami makkaholongi nasyam. Say ipatuguh mauhur nasyam. Gabi boy nasyam jongjong ilobe ini nai bata bapatta. Pasing. Anjaha seng panurakon. Bani parrohni Tuhan ta Yesus. Rap pakon ganup na pasing ni. Rup hita mangamenkon. Amen.
Hita kuria na hinarga ni Tuhan Yesus Kristus. Shalom mahubata haganupan. Shalom mahubani Bapa Inang na iatas. Shalom mahubani Bapa Inang na rumah. Nasyam mewakili tene. Kuria na hinaholongan ni uhur ni Tuhan. Sadarion imasuki hita maminggu Advent na parlobe itini. On maguran ni tahun baru kuria. Sadarion mar tahun baru mahita. On ma tahun baru ni Kristen. Sadarion anggo tanggal sadaay tahun baru ni haganup duay. Tapi anggo tahun baru ta sadarion ma. Jadi hamalas kon hita maguluh taon. Pitah halani Tuhan doa seboi hita berkebaktian. Bani tahun baruon. Ase ijape hita marianan, ijape hita beribadah, say marsangap anjaha maramulia ma Tuhatta. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Yesus Kristus. Husukun malobay na siyam Bapa Inang. Agi na maposo na hadir sa darion. Nahado pangahap mo Bapa Inang. Anggo ihorjaon ham na madiyar. Marpalapal ham mambayan na madiyar ay. Tulus ham mambayan na madiyar ay. Humbanigok ni hurmu ham makorjahon ay. Janalang ong gayarap kon ham balos ni na madiyar na binahin mo ay. Hapi. Horja niham na madiyar ay ihatay halak. Igagihon halak. Nahado pa nga mo. Kita melakukan yang baik. Tapi subi luhur ni halak. Lang maroso halak. Ihata-hatai ham. Ihatahon maham so ahado deba. So tak so may din eh. Pazago-zagohon, pabilak-bilakhon. Ahado ko niya eh. Ahado deba ihatahon. Ya, ibuto hamma ay takahay baga suhur mo ay. Hamma mambutuhay. Janah gatido homa ketika halak lang marosu hubakku, seseorang ay lang marosu hubakku, pasti buedo nara gabe provokator. Naha ase guyu, naha ase lutu, naha ase gaur, naha ase magigi homa bamu. Hapenok kan kita tulus melakukan yang baik itu. Tapi bisa saja tidak baik bagi orang lain. Hita haganupan sunaha ang godong masuna-sunay ay. Gabi magigi doham mangidasi. Atap, apakah hambalik homa makatahataisi? Apakah ham homa mambahin grupmu laho mambahin ase maseda homaya? Atap kita mundur daripada ihatai halak kau, lebih baiklah saya mundur. Uhur ni mahujin. Apakah seperti itu? Kita haganupan. Mari kita melihat pengalaman Paulus. Bagaimana pengalaman Paulus? Bani ambilanta sadarion. Masa duai bani Paulus. Na ijaroh apostel Paulus hukorin. Husadahutan na margoran korin. Mangaha ia roh hujay. Laho memberitahon Injil. Laho mengambilan kon ambilan nama diar. Sonaha ase maluah parhutaay. Ternyata tujuan ni Paulus nama diar ay. Adong piga-piga kelompok, adong piga-piga orang
nasubil mangida. Subil. Maka adong masada bapa na margoran si Jason. Ibahin ma Apostol Paulus pakon hasoman ni ay irumah ni. Rumah ni si Jason magabe iyanan tondokan ni. Ase boy iyay huta ay memberitakan Injil. Mengambilan kon ambilan nama dia. Ternyata mereka mendatangi Paulus rumah ni si Jason. Ase iya dili. Halanyai ijamin si Jason ma si dia. Isuruh ma Paulus lau hunhuta Tesalonika. Lau huhuta na margoran Beroa. Ternyata huta Beroa ay ijay bahat do halak na rama nangihon ambilan ni Paulus. Itangar par Tesalonika maay. Halanyay hu Beroa beroh do si dia mangayak. Sunaha ase ulang saut ambilan nama diar iambilan kon Apostol Paulus. Halanyay lau mause Paulus huhuta na margoran Athena. Han Athena lau ma iya hu Korintus. Ahana sihol isobut ijay bapa inang. Age nama diar ihorjahon Apostol Paulus. Buido nasubil. Buido nalang makarusuhkon. Buido nalang menginginkan kehadiran Paulus untuk memberitakan Injil. Bahkan ingin menyingkirkan Paulus. Ipatubuh hagioron. Ipatubuh persalisihan. Sunaha aselang saut ambilan nama diar ay. Das itongah-tongah ni nama buai ay. Bapak inang, itulah tantangan yang sangat berat yang dialami oleh Paulus. Dia mengalami tantangan yang berat untuk memberitakan kebenaran. Kita haganupan. Tapi bagaimana respon Paulus ketika itu diperhadapkan kepada mereka? Nah, hado Paulus mandopakunai. Tantangan nai hadapi ni ai ternyata tidak membuat semangatnya menjadi kendor untuk memberitakan Injil. Semangatnya tidak kendor untuk memberitakan Injil. Dia telah mengaku siap melakukan perintah Tuhan. Tantangan itu tidak menjadi penghalang bagi Paulus untuk memberitakan Injil Tuhan. Justru ya tahun ambilan tahun hati Apostol Paulus tetap bani kuria ai. Tetap daurnya Apostol Paulus bani kuria ai. Lang surut ringgas ni uhurni mengambilan kon ambilan nama dia. Semangatnya tetap menyala-nyala untuk mengabarkan Injil. Ondo homa pesannya bila nonu bata kuria GKPS Cengkareng. Namar minggu sadarion. Nama nangar hatani Tuhan sadarion. Ulang surut ringgas ni uhur nasyam. Janganlah kiranya kerajinanmu kendor. Aima intini. Jangan kiranya kerajinanmu kendor. Hisah mai bagas tondui. Biarlah rohmu menyala-nyala. Sir-sir mamambalosi Tuhan in. Layanilah Tuhan. Na melayani Tuhan dohitang kurahita rohu gereja. Na melayani Tuhan dohita anggurahita beribadah. Na melayani Tuhan doai ketika kita tidak berhenti untuk melakukan yang baik ketika kita diperhadapkan dengan pergumulan, tantangan, pakon sitaronon. Ingat hita ma Bapak Inang, namar kuria on hita sedo mambalosi jolma.
Dingat hita salinari aton hanami. Hita namar kuriaon sedo nalaho mambalosi jolma. Sedo nalaho pasonang-sonangkon uhur ni jolma. Ay dingat hita takas. Asulang marayo kita, asulang dong hatata, ang guay do pe porhanger lang raw marminggu nini. Ang godongo pe hata na sonayay berarti iya margareja laho pasonang-sonangkon uhur ni jolma. Hita na margareja on, namar Tuhanon lang nalaw pasonang-sonangkon jolma. Lang nalaho mambalo si jolma. Maka jangan berhenti untuk melakukan yang baik selagi kita dipercayakan untuk melakukannya. Adong duhuli panorang nilang tarbain hambe. Sadar doh hamay? Adong duhuli panorang ni kita tidak bisa melakukan. Maka selagi Tuhan memberikan kesempatan, lakukanlah. Sekalipun jerih payahmu tidak dianggap manusia, ingatlah Tuhan memperhitungkannya. Yo, hubain penama dia tunga-tunga ni kuriain yang anggap do tong salah. Hubain penama dia tong do salah. Lang yang anggap ingat han. Sadia bagal, sadia etek, nabinahenmu nama dia. Itongah-tongah ni kuriain, ingat itu diperhitungkan di hadapan Tuhan. Ay mana parlobe. Napadua wanita haganupan dalam kesungguhan Paulus untuk memberitakan Injil, sungguh Tuhan juga turut bekerja. Ketika Apostol Paulus memberitakan ambilan nama dia di Tesalonika, tukinda saya izay tolu sabat. Kan butuh nasiam do pigado kah tolu sabat. Tukin tumang do izay. Tapi Tuhan turut bekerja. Luka magihita marhor jaging gulang maroso Tuhan kan ay kan. 3 tahun maham jadi si Tuhan ini. 3 tahun maham jadi samas ni. Yudo madukah dah. Sa dukah ipa jongjong garizon terpilih hau jabi samas ni. Seksual dukah ni dah. Nah, satu sudah mai. Sing dong soal dukah ni. Tapi sonahita bersungguh-sungguh untuk melakukan suruhan Tuhan. Di sana Tuhan turut bekerja. Maka ini dah hita bani ambilan taon. Taridah doai. Bani pertumbuhan iman ni kuria Tesalonika. Walaupun pada awalnya ada yang menolak. Pada awalnya ada yang mengusir Paulus, ternyata jemaat itu bertumbuh. Bahkan hapor sayaon ni kuria aitar barita. Nah, adong do barita ni cengkarengon natar barita da su cempaka putih nama dia. Kan perlu do humaya evaluasi hita ay. Atak banihala hape, pokoknya hal nama dia. Atap ya anggo marmiong gado na marminggu cengkareng basar-basar do jelmani dan ini. Ay pida na mardiar doy. Lang maningon mambere na siam lang. Si seido sedia. Diri baru do pejay mitur si seido sedia. Ay barita na madiar maay ang goroh percempaka putih hujon. Teringat hijaham penginjil nini. Icengkareng niku. Mantap. Anggo jimat ni hamay bujur-bujur. Ramah-ramah. Lang adong izay na sombong. Yo, da su cempaka putih. Atap da si Bandung. Kan terbarita. Bertumbuh. Ay da na perlu. Duka amat sa dia marulang tahun natiga na ikanang. Marulang tahun ma. Nahado pertumbuhan ni hapor sayaon ni. Nahado hasadaon ni parhorjani. Kan perlu do may evaluasi ay kan. Ulang asal tubuh sunin. Kita haganupan na hinarga ni Tuhan. Tuhan turut bekerja on mamalas ni uhur ni Apostol Paulus. Ternyata pergoluhan ni kuria ay gabe usihan. Ise keliling ni si dia. Tarbarita do si dia bani holong ni. Tarbarita do si dia bani habuzuron ni. Tarbarita do si dia bani hapukuton ni. Gabe si tiruon do si dia. Tarbarita bani namadiar. Tarbarita bani holong.
talup matongon si puzion goluh ni kuria ay. Tapi hita haganupan na hinarga ni Tuhan Yesus Kristus ketika jemaat itu bertumbuh. Ketika pelayanan Paulus diberkati oleh Tuhan. Isi do namar sangap. Langyaton apostel Paulus. Ini apostelnya. Yo, sukun na maju do sektor na siyamin. Siapa dong ketua sektornya? Lang mahuwa ay anggo ulat ni John dasakan. Ito yung gudong may zay kisombongan ay berbahaya maay kan ay do bapa. Ketika kuria itu bertumbuh, isi do namar sangap. Tuhan, nini ay terima kasih na sunaha mahatonon nami baninay bata, bahin malas ni uhur na iahap kun hanami ilobay ninay bata mardingat na siyam. Sebab ucapan syukur apakah yang dapat kami persembahkan kepada Allah atas segala sukacita yang kami peroleh karena kamu di hadapan Allah kita. Sab lapis sadia na ubay na HP. Tapi karena Tuhan yang bekerja, itu boleh nyata. Arti ini, dong do upasan peribahasan si malungki, ay madatundong nami anggo 10 jari-jari pako si manjujung, anggo dong namin naligan, nay matarima kasih nami bani, nasyam tuntong namin ini. Arti ini, hanay zalo si dia, sing sukup hata tarima kasih, kanay do? Lang sukup. Nay mamalas ni uhur ni Paulus. Bani pertumbuhan ni kuria na ilayani ni bani panorang ay. Pakkaguluh konon ni kuria bani panorang ay. Tongon, tumang. Talup do malas uhur ni Paulus bani pertumbuhan ni kuria ay. Tapi itu dia imani karena Tuhan. Bukan karena kekuatannya. Bukan karena keberhasilannya. Karena itu tidak sedikit pun dia memuji diri akan hal itu. Tapi siapa yang dipuji? Tuhan. On paingat kon hita mon. Terlebih parhorja ni kuria tene. Agi paguri ni kuria pe. Segala nabinahen mo na madiar ay. Ulang yarap kon ham ay gabi pujian bamu. Pala yarap kon ham ay gabi pujian bamu. Ya do maloza di ruzay pala pilang ibirisi dia nini. Kan itu kan. Pala kata pilang pala terima kasih pilang nini. Yang gue mengharapkan pujian ng Bani Jolma, boy do hita kecewa. Tapi hita ganupan na hinarga ni Tuhan Yesus Kristus, talup doy hamalaskon Paulus ay, tapi lang gabi mamuji diri ni. Mulak do hubani na ibata ipaondos ay, halani isadari, itu semua halani horja campur tangan ni Tuhan. Itu semua karena kuasa Allah. Asilang madabu iya hubani sikap na mamuji diri. Lang madabu iya hubani sikap na ahadukurani ay pagijangkon diri. Ayat on laho mangajarhon hita use, jangan lupa bersyukur. Jangan lupa bersyukur, jangan sombong, jangan puji diri. Ase diarpe tupuanon halaniau do, ase diarpe pestaon halaniau do, ase rape marminggu sianuay na lang rajin hinan halaniau do. Lang bapa, lang hape. Tapi halani ise do, halani Tuhan. Ase lang pe patugah-tugah kam na benaen muna madiar ay anggo bani Tuhan lang magoway. Kan dong do nini buku haguluhan ay kan? Kan dong do, bani buku haguluhan nini bani buku pangukapon ay tertulis do izay. Ang guneben muhu baku rado lupa, lupa mabipu ay nini. Wen na madir rado lupa udah. Apalagi maholi roh Tuhan itu nih. Tapi ang Tuhan lang ang galupa ya bani na binahen mo. Ase lang pe patugah-tugah kam, ang bani Tuhan, doma jelas na benhita nama diar ay. Maka jangan melupakan campur tangan Tuhan di dalam hidupmu. Jangan melupakan campur tangan Tuhan dalam hidupmu. Jangan sewaktu susah kita berdoa siang dan malam. Tapi setelah berhasil kita melupakan Tuhan. Iga tidu sunay dah. Mitur doha soman itraktir. Kan itu kan? Gaji pertama mitur ha soman itraktir. Lang HP sanggah na lauman manurihor ja ay Tuhan patuduha mahorja na talup.
Diberi Tuhan, ayo udah gajian pertama loh, ayo traktir. Bersyukurlah dulu kepada Tuhan, kasunai kan? Syukurilah bani Tuhan, ulang sanggah susah, idingat. Tapi yang kedua sukses, berhasil, melupakan Tuhan. Jangan melupakan Tuhan. Apapun keberhasilanmu. Napa teluhon? Meraih kesuksesan, meraih pujian itu mudah. Tapi mempertahankan susah. Maka adong do peribahasa ni si Malungun maka tahun anggo tertawa ulang tawa tu. Anggo tangis ulang tangis tu. Anggo datang rasa mai. Anggo tertawa tak gok mamalas ni hurniham ulang tawa tu. Anggo tangis salah ni bahat ni pergumulanmu ulang tangis tu. Arti ini ketika kita berhasil, ulang mitur merasa puas. Anggo dong nabi nain diri, ulang merasa puas, anggo ipuji. Tapi ketika kita tangis, ketika kita banyak pergumulan, ulang mitur mendolei, ulang mitur surut. Anggo borat si dopak kononmu, karena apa? Malas niuhur pakon pusok niuhur muai. Ibagas tangan di Tuhan doham. Amin. Ibagas tangan di Tuhan doham dah. Kita ganupan halanyai. Apostel Paulus selalu mendoakan Kuria Tesalonika. Paulus tetap punya kerinduan bersama-sama jemaat Tuhan, bertatap muka dengan mereka, bukan sekedar reunian, pajupah bohi, cipika-cipiki, lang pita ai. Tapi ahan ini ya tahun bani ambilan tahun, lebih hunjai ya tahun bani ayat 10, menambahkan apa yang masih kurang pada imanmu. Apa yang masih kurang pada imanmu. Asipurini puji Apostel Paulus pikuria ai. Sing marosuh Apostel Paulus mitur puas mapangap ni si dia. Lang, karena apa? Masih panjang loh perjalanan sampai akhir zaman. Masih panjang perjalanan kita sampai parrohni Yesus napa dua halihon. Tuhan makarosuhkon aseda subani ari parrohni Yesus napa dua halihonai. Hita tetap setia, lang panurakan hidup kudus. Halanya ini sihol dua rohu kuriai menambahkan ahana hurang bani hapor sayaw ni si dia, maka holongi si dia, asi tetap si dia teguh, kuat di dalam imannya. Lang moleng das holi bani ari parrohni Yesus ai, mereka tetap kuat bertahan di dalam imannya. Karena itu walaupun sudah berhasil, Paulus tetap berdoa. Apa yang dia doakan kepada Tuhan? Boy dahita ay bani ayat 10, da subani ayat 10 tolu, ayat 10 sada da subani ayat 10 tolu, Bapak Inang. Nini in penay bata bapat ta apa Tuhan ta Yesus mana parandang lekah nami bani nasyam. Semoga Tuhan memberikan kesempatan kita akan bertemu kembali. Ay mana parlobe. Napadua hona hatong goni anjaha Tuhan mana manggoki apa nama nambahi holong ni uhur nasyam sama nasyam age bani haganup songon hanami maka holongi nasyam. Artinya Tuhan yang menguatkan, Tuhan yang mengasihi supaya orang-orang yang dikasihi Tuhan, orang-orang yang dikasihi oleh Paulus saling mengasihi, saling menopang, saling mendoakan. Songon suhat iro bean. Isi jon halak tapanuli. Anggoy pasti tekas di boto. Alani segala upas anggo bani pesta. Masong suhat iro bean ini kan? Adun ini. Oh, marsi tukol tukolan. Lang menjulakon na merumbak. Tapi masih tukolan. Asipay madasu bani ari ni Tuhanin, mari kita saling mendukung.
Mari kita saling menopang, mari kita saling mendoakan. Satu kita di dalam kasih Tuhan. On matonggoni Apostel Paulus, tonggoni maay agida subatta. Napatuluhon naparpudi tahon bani ayat 10 tolu. Say ipatogu mauhur na siyam. Gabi boy jongjong na siyam ilobe ni na ibata bapatta. Pasing anjaha seng panurakan bani parroh ni Jesus rapakon ganup na pasingin. Ase seng panurakan bani panorang parroh ni Tuhan ta Jesus in. Na si Holy Sobut ijay. Adong ihatahon bani Pangukapon 2 ayat 10. Pangukapon 2 ayat 10 ay bukan na siyam ma. Agi agak dukah. Tapi bukan na siyam ma. Asa dingat na siyam. Ang guboy bay na siyam tintamas ni. Pangukapon 2 ayat 10. Doma dapat na siyam? Doma pa? Inang? Pangukapon 2 ayat 10. Tapi lang pala haganup basahita ayat mas ni na agak tebal. Adong do? Yang agak tebal penulisannya. Itu balyay asidingat hita. Mari kita sama-sama membaca Bapa Inang pemuda aginai rumah haganupan hita sada 2 tolu. Say bujur maham rosimatei dop ay behere honon kuma bamu sortali haguluhan. Sahalinari. Say bujur maham rosimatei dop ay berehonon kuma bamu sortali haguluhan. Ija dua tertulis Bapak Inang. Pangukapon 2 ayat 10. Say bujur maham rosimatei dop ay berehonon kuma bamu sortali haguluhan. Ongga dohu tangar sonon hatani halak. Angguau hinan sanggah gerama aktif do. Hinanang go sanggah posoau pengurus do. Hinan anggo sanggah posoau na lang huhorjahon itong atongan ni Kuryain. Hinan anggo sanggah posoau hudukung do horje itong atongan ni Kuryain. Seng perlu bani Tuhan isi hamhinan. Tapi na perlu isi hita sonari. Asi anggo hinando ham bujur, anggo hinando ham rajin. Seng ay na perlu. Tapi nini habujuron taay ningon matotap ay rosi matei atap atigan pehita matei maningon bujur mahita rosi matei dop ay berehonon ni nay batama sortali